Jadi taddampengka maraja bapak-bapak e, tomatoakku, anggaka sebagai anakta, aja mo anggaka sebagai ustazta. Anggaka sebagai anakta wenni, makkada anakku pangajarika. Aga mi musoroka pakudi massempajang. De toji tu langsung ipassaki, tappangka matu kusu bau, makkalu-kalu yaseng ulunna. Mapute mano peritoro, pada sadar. Manya-manyamui jolo, ammanya-manyamui. De to tappa nisisengi, ammanya-manyamui. Ammanya-manyamui. Pak, mumapa, pitumi manne Puang Allah Ta'ala mobbiki na tottama suruga, pitumi manne. Pitumi manne. Na biasaki maccarita tappitu jang. Pura si amballi, amballingki si. Tapi pitumi manne Puang Allah Ta'ala mobbiki, Pak. Pitumi kasi. Bennengngi weddingngi terri iyaro pabangnge, hayya 'alas shalah, lamaiki massempajang, lamaiki pakala, lamaiki pakala. Iyaro hayya 'alal falah, mari menuju kemenangan. Ya, ku yabbasogikangngi, allamaiki pakala. Bennengngi ditambai, oh, to pada kalawa. Tapi engka mopa pappakalangngi alena. Amperu wettu madanna tuli kale, padena kada pakala. Apa wettunna yobbi tuli napappakalangngi alena. Pitumi manne. Jadi, ko engka tudang-tudang de name massempajang, aja na mucaramai, kada bana ko, pitumi manne. Jadi, judulna ye caramai Bapak Kepala Sekolah ri YouTube ta, pitumi manne. Pitumi manne kasi. Pitumi manne mappassempajang pimang. Bapak Ibu sekalian, pitumi manne mappassempajang pimang ri masigi. Cuma ku calaleta biasa massempajang yawa-yawana 7 manne. Engka male 5 manne, engka to malli 2 manne, engka lalo malli yawana simanne, engka lalo, Pak, de naganna simanne, tuli manguddumi massempajang. Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami muliakan pemerintah setempat yang hadir, Bapak Lingkungan, yang kami muliakan Ketua Adatta yang hadir, yang kami muliakan al-ustazat yang bacakan ayat suci Al-Quran, yang kami muliakan Gurutta Pak Imam beserta jajaran pegawai sara, Bapak Kepolisian dari Lantas yang hadir, tomatoa malebbiki, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, wabil khusus kepada seluruh keluarga almarhumah Ibunda Yesande. Ilalenna iye wennie engka tappajokke watakkaleta, degaga harapan Bapak Ibu sekalian kecuali decenna almarhumah pasipulukki wenni. Degaga harapan besarta nobbiki keluarga totuona almarhumah pasipulukki wennie, aja gammai kasi engka tassalanna selama hidupnya di dunia. Sengaja atau tidak sengaja pangkaukeng kedo-kedona cappalila mappassu ada-ada, maka malam ini kita lepaskan dengan satu kalimat, yaitu adalah kalimat memaafkan. Sahabat matellunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ritella pangulutta Utsman bin Affan. Iyaro pangulutta Utsman bin Affan, Bapak Ibu, iya ku nabaca-bacai tentang neraka, massu e matanna, tapi detto naterri ladda. Tapi iya ku jokka-jokka tama ilaleng kiburu i massiara, liwa terrina. Sehingga makkutanai sahabat makkada, "Ya pangulutta Utsman bin Affan, iya ku naraka tabaca, detto taterri ladda. Tapi iya ku tamaki kiburu e liwa territa." Magi ro pangulutta Utsman bin Affan? Najawabi pangulutta Utsman bin Affan makkada, "Tuli kuingngarengngi iya napuada Nabitta." Makkada iyaro kibburu cappa'ni lino. Iyanaro kiburu, Bapak Ibu sekalian, cappa'na ipajokka watakkale ko lino. Iyanaro kiburu passarangngi benewe sibawa lakkewe, ambo'i sibawa ana'na, indo'i sibawa ana'na. Sininna nyamang-nyamangngi ko lino, sininna ipasipulungngi ko lino, nyako to tama kiburu, degaga engkana, kecuali amala. Iyana ampai terri Utsman bin Affan, makkada iyana matu passarakki. Yang kedua, iyaro paterrika, nasaba iyatu yaseng kiburu, ipatuo pemeng tauwe, ilanjutkan perjalananta. Jadi istilah mi tu ya kuangka tu yantar lo kiburu, istilah mi makkada diantar di peristirahatan terakhirnya. Padahal orang to mate itu peristirahatan terakhirnya tania kiburu. Tapi justru kuburan awal dibangkitkan kembali untuk melanjutkan perjalanannya. Iya nampa terri Utsman bin Affan, iya ku ipatuoki pemeng ipajokkaki lao, na degaga bokong ibawa, apami ilolongeng. Ini Bapak Ibu sekalian. Iyanatu ampai Nabitta engka nangka nasipulu-pulu sibawa sahaba'e. Na napacuku ulunna Nabitta. Nabi dalam keadaan menangis pada saat itu. Degaga sahabat berani makkutana. Paja mani Nabitta terri nappa makkutana sahaba'e. Makkadai sahaba'e, "Ya Rasulullah, aga paterriki?" Maka Nabitta, "Massinyawaku sahabat, ampe terrika." Makkada, "Apa pamassinyawata ya Rasulullah?" "Silalona engka malaikat Jibril no lo ri aleku nasampaikangnga dua ayat." Iyanaro dua ayat paterrika ro. Massiladde nyawaku sahabat. Ternyata dua ayat itu, Bapak Ibu sekalian, marepe nabacangekki gurutta Pu Imang ilalang panguppu'na. "Bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairum wa abqa." Meloi mabbattuang iye aya'e sehingga Nabitta massinyawana. Mau menjelaskan makkada, engka tu matu umma'mu ya Rasulullah, maladda napoji linona, maladda naparakai linona, maladda napaballo linona, maladda nalallu linona, tapi nallupai makkada ada kehidupan selanjutnya tajengngi, iyanatu rital assiro monrinna Puang Allahu Ta'ala. Ipattekki ga lallu linota, de, Pak, Bu. Silakan lallu linota, apa memang lino yonroi. Ki paggalungi maggalung, ki pappangempa pangempa, ki pakkantoro kantoro. Tapi mesti mengaki. Yuhibbuna dunya wa yansaunal akhirah. Maladdaga muparakkai linomu, tapi muallupai makkada engka tu tajakki. Iyanaritu ritalla assumonrinna Puang Allahu Ta'ala. Ya kume tapaballoi linota, mariomi pa agamata kume paballoi linota, pa memang lino yonroi. Tapi makkadai Nabitta, "Yuhibbunal qusura wa yansaunal qubura." Aja gammai Bapak Ibu sekalian, maladda mupaballoi onromu matinro, maladda mupaloangi onromu matinro, tapi muallupai. Makkada engka tu onrong kaminang macika tajakki matu narekko ilemmaki ku kiburu, iyanatu ritalla goro'na kiburu'e. Ini Bapak Ibu sekalian. Setengah-setengah pi matu ceramah Ibu, pabicawa-cawa ki, aku meki matinro, tinro muki. Lebih baik Pak upallampuraki. Iya matu koe pasamana di natarala ceramah ku dia cawan. Maja ceramah wani kan, dia nangka tu micawa. Padahal makanya. Sehingga padena natarala makkuke kiai-kiai. Pa iya ku maccarama de namappabicawa, kada majawa ni. Cakkarudu tau e. Kada apa apa, wau iya makanja ku sikki-kiki ta. Karena apa musing kada dikaga sikki-kiki nami tau. Ini dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi selanjutnya, Pak, Bu, silakan, Pak. Degaga pattaki kemei pasipulu linota. Cuma, iya ku lino talellung, le ibarakangngi totto kiyawana mataharie. Itegere ku totto kiyawana mataharie, tappa messu wajo-wajota. Iyanaro wajo-wajota ritala lino. Iya ku mulellung iyaro wajo-wajota, Bu, namo lettu tega de mulle dapi. Loki to sulo kampokku, Pak, kamponna Puang Haji Basma. Lattuki koro, lattu tama sekka, de mulle dapi. Iyaro riaseng lino, pada ibaratna wajo-wajo ilallu. Yaku de matappa-tappa, Bu, coba-coba mi baja. Iko engka to pada kalawa lalo baja ko tu suruh kaku nalallu wajo-wajo naro. Ini Bapak Ibu sekalian, puru tauwe, Pak, puru semata-mata. Na degaga kime tuo batu, Pak, rebo linona Puang Allahu Ta'ala. Degaga tau de name mate, semua kan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan tadi siang saya pelepasan jenazah di Enrekang, Pak Bu, letkol, letkol laut, Bapak Ibu sekalian. Saya sampaikan, Bapak Ibu, beberapa dari saudara-saudaranya dan sepupunya pada yang jenderal. Setinggi-tingginya apapun yang kita miliki, iya ku Puang Allah Ta'ala memmale, Pak, cinampa ladda ku Puang Allah Ta'ala memmale anunna. Iyanatu nakkeda ayae, "Wa ma tasyauna," iya ku Puang Allah Ta'ala meppagangke aga gekko lino, degaga mulle mahalang, termasuk amatenganna almarhumah. Apa iya ku me ikutanai anak-anak, kana paling wadi. Iya. Siaga anakna ya? Apa engka mani wani di? Ya. Ya ku me ikutanai anak-anak almarhumah, dianna nakka mani limanna makkada, "Aja na jolo kasi mupamate indoku. Taroni kurawa, taroni kujampangi." Tapi elo ta idi rupa tauwe, tapi elo napa punnana, apa degaga punnana kecuali Puang Allah Ta'ala. Ita gare ku yo mungkin ko masigie, iko engka to mate, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tappa iwi kammu biasa timue jolo. Mapani kammu, pasilaloni ita lalo. Lah, nang alena je nallalo. Dena waddi masela tauwe, Pak. Cuma engka yaseng sojang. Magi na sojang? Apa de na malasa. Yang kedua, maloloi. Tapi engka to tau, Pak, de na sojang. Apa matoa memang, Ustaz. Karena kau bangsa na maneng, si anggota sarrai. Iko engka tau patuli to matoa na taharap mate na kadang matoa memang ni ja, Ustaz. Ini Bapak Ibu sekalian, saya mohon maaf. Degaga ayat pauwi makkada to matoa mate, to malasa mate, tabukke-bukke gare Quran. Akkadami ayae to makkinyawae mate. Gaga pa ilalenna wani de nappunna nyawa, engka maneng pa nyawata. Degaga najempu malaikat mau ri kampotta pada kalawa, termasuk kampokku to sulo, kecuali tau. Iyaro yaseng tau dua nappunnai, engka nyawana, engka watakkalena. Tapi ku nyawami bawang pa de to kada tau. Tapi iya ku engka tau iruntu ri birinna pitauwe, ko sadoe, ko ledengnge, ko pangempangnge, ri galungnge. Degaga nyawa nappunnai de to tekkada tau. Tapi kadaki ofa lingkungan, lameki jolo engka tau mate koe. Inilah Bapak Ibu sekalian. Cuman engka biasa persoalan makkada mananna-nanna kiko malolo-lolo mopi na mate. Tapi engka to biasa masyarakat kongkaling, ya ku passempajang na malolo na mate, tappakkada masiga memang tu mate pa malolo na passempajang. Nangkalinge kalloloe, kade mengkalinge ro. Aja tappa me masiga passempajang. Tapi ko engka kallolo Pung Aji mammali-mali pura si nabbali com motor, nallenre si motor, de na mate-mate, tappa engka si gora kana metta memang tu mate ro, pato maja sipa. De na kuaro, Pak, persoalan kematian. Kematian itu sesuatu yang pasti yang hanya membedakan waktunya, onroanna, modelekna. Ini kan sesuatu yang pasti yang dialami oleh almarhumah. Aku atau idi. Tapi yang membedakan kita dengan almarhumah, modelekna, onroanna, waktunna. Dua apa gitu waktu tuli taja ko kampotta, Pak? Aga waktu tuli taja ko kampotta? Pertama, Allahu Akbar. Parobbina sempajang. Ya, ro? Yang kedua, purata massempajang Isya onnang, itaja si ri pakkalawangenna Isya tama subuh. Niga si yobbi ri wattunna amatengang. Idapi matu subuh, itaja si ri pakkalawangenna lorong tama sara, niga si yobbi. Kaya miro dua waktu tu itajang. Waktu sempajang, waktu mate, waktu mate, waktu sempajang. De apa ni leppa maju mundur ya? Hayya 'alas shalah. Pura mabbappu katte. Tik, tik, tik. Allahu Akbar, Allahu Akbar. De na mungkin gora gurutta pi. Pukatte aja tama. Kamai. Tajang maneng jo to pada kalawe nappa kukama. Ya ku meki natajang pu imang, waddi jaji tette 10 pi nassempajang isa tauwe, ko engka toki pole. De itu nappa tajang pu imang. Tamu waktunna mesti kama tauwe. Yang kedua, waktu yang tidak bisa menunggu, waktu kematian. Andaikan waktu kematian bisa menunggu, Pak, ambo, indo, nenek, kakek, ya mana pa namate, ko engka anakna sibawa eppona. Madani kasi palisonna poku, obbikang poku lisu. Palisonna anakku, obbiang anakku lisu. Ini Bapak Ibu sekalian. Sehingga engka anakna mapparri-parri lisu, de nadapi indona. Seandainya ini matori, oh Puang, engka pasideppe'na ammaku nappa kasi lembar pammasena Puang Allahu Ta'ala. Kebetulan mitu engka anana lisu, nasappuru ulunna ambo'na, mattarru mate. Makkasi tu biasa terri kada wega sina. Anana rupa le nataja nappa mate. Wah, jago pa tu anana pattaja malaikat mau. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi inilah persoalan kematian, Pak. Dena waddi bapak carita. Pole lao, pole lao, Bapak Ibu sekalian. Itulah menjadi rahasianya Allah. Onroang modele'na wattunna, Bapak Ibu sekalian. Iyanaro dua wattu ro onna kufau, wattu sempajang, wattu mate. Tiga panggilan, Pak, yang tidak boleh dimajumundurkan. Panggilan haji. Namo mamillar-millar doi takku de' panadapi Zulhijjah. Ini Bapak Ibu sekalian. Yang kedua ini adalah sempajangnge, dan yang ketiga adalah panggilan kematian ini, Bapak Ibu sekalian. Yang selanjutnya, almarhumah tomatoa malebbikki, Bapak Ibu sekalian, mesti, Pak, de'na mate bawang. Engka passabarang napancaji Puang Allahu Ta'ala. Apakah baik dalam keadaan sakit atau maja'mi nasedding? Engka tu tau, Pak, de'na malasa mate. Maja'mi nasedding, Ustaz. Iyanatu passabarang. Malasami ulunna, Ustaz. Iyanatu passabarang. Tapi ye kuangka tau malasa, metta malasana nappa mate, aja si mutaroi pallolongeng, icallai nappa mate. Engka toje tu tau patuli me icalla lagi. Iantara loki buru kedo-kedo bulirani, calla, calla, calla. Kedo-kedo memang papangngakka nanonroi, tallu to mapanca, ceddi to matanre. Namo pole cora pa passempajang tadda tatte tu lupa-lupa. Aja na tulu kada, icalla, icalla. Yetu Puang Allah Ta'ala, de napacalla-calla je. Napura napassediangki Puang Allah Ta'ala surugana, Pak. Onro maladdana Puang Allah Ta'ala carinne atanna, nalekki bocorang. Yaku meko tama suruga, igoncinna. 2344. Di, goncinna ero. Dua ri subue, tellu ri magaribi, appa ri, appa apa? Ike tellu appa, papa, papa. Ya. Ini Bapak Ibu sekalian. Tapi engka tau, Pak, dua mi goncinna. Ya, dua mi goncinna. Lorong, lanya sassarana. Magaribi, lanya ni isana lattu subuh. Ini Bapak Ibu sekalian. Iyanaro pakkuling-kuling pemeng lao ri aleta, Bapak Ibu sekalian. Jadi almarhumah engka passabaranna, de namate bawang, Pak. Engka napancaji Puang Allah Ta'ala passabarang, napallebberi pammasena Puang Allah Ta'ala. Apakah dalam keadaan sakit? Jadi kumalasa tauwe, semakin sakit, semakin dekat dengan Allah. Jangan menjauh. Ite gare kutappuakki dua na nabi kutappuakki ya. Begitu banyak nabi, Pak, diuji oleh Allah. Pamadupa-dupa tu tappae. Iya ku tappa'na malaikae, tuli menre, de to nangka nanno. Jadi de nangka menre, de to nangka nanno, itu malaikae. Ampai tu malaikae ku kanang, kanang, kiri, kiri. De nangka mewa. Iya tosi ku tappa'na para nabi dan rasul, tuli menre, de nangka nanno. Jadi semakin le yuji, napenre tappa'na, de nangka napanoi. Ite gare dua na nabi kutappuakki ya, Nabi Yunus, yamma ko bale. Luar biasa, Pak, paccoba Nabi Yunus, yamma ko bale. Tallu kanne Nabi Yunus, pattanna battanna balewe, pattanna tasie, pattanna wennie. Jadi tiga kegelapan kena, gelap malam, gelap lautan, gelap perut ikan. Semakin mapettang narasakan Nabi Yunus, napenre tappa'na, "La ilaha illa anta subhanaka kuntu minaz zalim." Andai karo Bapak Ibu sekalian to putus asa, de' nanobbi Puang Allah Ta'ala, tallu pattekkanna. Pattanna wattanna bale. Apa biasa ini termasuk pattasiae, nappe 5 menne mate lampu, yakkada-kada ini pelleng. Tau paja sipa'na. Nusekkada maddomekki na. Apa si nabunoi? Gitu. Talli mati manne. Jadi Bapak Ibu sekalian, tapi Nabi Yunus semakin mapettang narasakan, semakin napenre tappa'na. Itulah yang mesti dia harus dilakukan. Jadi semakin kita diuji oleh Allah, semakin dekat dengan Allah. Makkeda Pangulutta Ali bin Abi Thalib, iya kuengka rupa tau nakanna paccoba, na de' na illa sabbara tarima ero paccobae, berarti dua paccoba kannai. Pertama, amatengang, de' na illa tarima, berarti dua kannai, termasuk de' to na illa tarima ero. Iyaro paccoba, Pak. Nabi Ayub, engka gakkale, Pak. Oh, de' gaga kale paccobana Nabi Ayub, Pak, umma'na Nabitta. Tallu tokkanna Nabi Ayub, 14 ana'na mate maneng. Sogi Nabi Ayub, cappu waramparanna. Iyalengngi lasa ilalanna watakka Nabi Ayub, samanna me icappuki watakka Nabi Ayub. Tapi engka ga putus asa Nabi Ayub? De', iparigandai Nabi Ayub. Melo mopo sompe Puang Allah Ta'alamu, 14 ana'mu mate maneng. Apa napona bae? Syukur ka papura nappunna wija-wija. Melo mopo sompe Puang Allah Ta'alamu, cappu waramparammu. Syukur ka papura mo sogi. Melo mopo ga sompe Puang Allah Ta'alamu, katu takkalemu samanna me nacappuki lasammu, syukur ka papura ka madisi mappulo taung. Tingare. Apa iya tu tulang kaletto tu paggombal, padduang rupa tu setang, ciddi mallino, ciddi de' mallino. Iya tona tu mallino bahaya. Lattu ni Ayatul Kursi, de'pa nalari. Meki mita termasuk setang mallino, Pak Imam. Idi marajin mabberjamaah, alena matekko. Weh, tekko pe mita ko Bu Haji, sialomu pole mangaji loko si mabberjamaah. Makkeda Bu Haji, apa nanti, apa je nanti ko matekko, iya miwa di matekko pe sikedo-kedoko. Iya mesti ko tulung pigo mallelu, mallelu ko pangkae. To? Pak mega tu, Pak, mega Pak, baik Pak bici selalu. Weh, jamu je muli wal mabberjamaah, muli wage suruga. Kita biasa ngi suruga. Iya ku to melo pada kalawa na to malliwang lattu kampong guru wa dikilisu. To? Jadi ko engka to makkada malliwang de suruga, alhamdulillah sappoku malliwang. Pawaddi moki lisu. Pakkutanaku ya maddapi moko gaiko. Mammaului pada kalawa. Tappa mabbattu bang motor ko benrang. Dek aga na musoro. Pada pa maddapi. Ini nih Bapak Ibu sekalian. Jadi taddampangi kamaraja pa mesti aro. Mesti engka pabbici pa agi-agi mepigau lori decenna Puang Allahu Ta'ala. Jadi saya ulangi kembali, jadi semakin kita diuji, semakin dekat dengan Allah. Iya tu wenni pae, waddi mopaki mabatta maccarita, pade pa napakita yolona matatta. Tapi engka tu matu nangka Bapak Ibu, de napaja sigora-gorata. Engka rupa tau pa nasaba ipitanni yolona matanna ri Puang Allahu Ta'ala, Rabbana, palisuna Puang. Meloni toba, macokkani timunna tuli Puang Allah Ta'ala nobbi. Melona toba, melona massempajang, massidakka, de nakume madoraka lori duai pajajiakku, tapi de gaga to ipalisu, Pak. De gaga to ipalisu. Jadi kutannia mappammula ya wannie isadari aleta, pakkutanaku appanna. Engka apa si coppa? Paimang, pole pa ya umrah na, nappa ka massempajang. Salah parengkalingi pukatte, jadi appampe mabbarasanji. Kada de, paji pukatte, nappi rencanaka. Kada mape, kada engka apa masalahna. Kada apa masalahna? Deppa doi. Masalah itu, Pak. Ini Bapak Ibu sekalian, ya taddampai kemana? Ya ku iyaro tuli me mutaja kada pole pa umrah, Pak. Bidapi moga lo umrah nappa kitoba. Aja na tuli tau rekeng-rekeng aleta je. Ah, iyanu salagi matoa massempajang. Syukur tu yanu pamatoa nami massempajang. Pakkutanaku ya, udapi moga lemu matoa nami massempajang. Apa bennengngi engka maneng je ko linrota taroki to. Misalnya palingkungan 70 tahun. Oh, misalnya palingkungan to, 70 tahun. Ammaling-maling no palingkungan, lattu 60 tahun. Ya ku mena 70 tahun palingkungan sisuju-suju mattaru. Misalnya paccaramae 150 tahun. Jadi, contoh, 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 contoh. Nah, ya. Jadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kurang kan tadinya. Jadi, Bapak Ibu sekalian, to mammaling-maling, to mammaling-maling na, nangka jero taroki makkeda 100 pi taung mumate, ammaling-maling ki 80 tahun. Ah, iyepi matu 100 to nappa sitoba-tobata. Tapi degaga jaminan. Benneng engka jaminan makkoro, pa nyameng pa ipalolongeng tobae. Tapi degaga pa, Bu. Jadi aja na tau itu lime irekeng, rekeng aleta, Bapak Ibu sekalian. Tamapi je namaro atau koro kada mattassiagare matu to kuanni. Aja namulawa, de tu toganna sikulloko. Kada iya pale, iya, iya. Kada apa je muallo marengkalinga, kada maaf, na masuk kanan keluar kiri, masuk kiri keluar kanan. Ini Bapak Ibu sekalian. Atau tu kada masuk kanan keluar kiri, masuk kiri keluar kanan. Harap tu kalau ku marengkalinga cara masuk kanan keluar kiri berarti lalo. Apa memusi ku de nangka mulalo? Kussega pe bolana Pung Aji kada koro e. Lalangngi lo lapas iku de kunangka kulalo. Iko engka to makkeda masuk kanan ke, harapang aja itu mempau. Harapang tu ko engka lo marengkalinga ceramah masuk kanan keluar kiri. Iya mina degaga harapang, kuloki marengkalinga ceramah, masuk kanan keluar kanan, berarti lantang. Nah, ini tu Bapak Ibu sekalian. Pekko memang je carata meto Bapak. Ya kutuli agama mi tacobi-cobi. Ini Bapak Ibu sekalian. Namo malaikat munda tama pada kalawa cara meki kumututu atimmu. Pekko carana tama? Kui ditutui. Tapi namo nyareng sipolo, tau sipolo, anno cara maiki, iya kui dibuka atitta, maka Allah akan turunkan hidayah Bapak Ibu sekalian. Maka saya ulangi, semakin diuji, semakin dekat dengan Allah. Jadi, ko engka tu malasa, Pak, natuli Puang Allah Ta'ala natappu ri akkalukkuang lasana, berarti modala loppo itu. Tapi aja mutikkengi caramaku, iya mani masikri malasa maniki. Panggagasi tikkeng caramana, kada, oh, malasa itu pakanjaki sikri. Pangka tu tau, de nangka na masikri, tapi mapaddi manissinna na masikri. Biasa gengkalinga ro sikri paddisi, Allahu, Allahu Puang. Kade bali bola, tette 2 apa subuh nasi gora-gorana? Iya tu tette 2 subuh, panamo sibici te maluppo to sora. Allahu Puang. Iyaro cappana Allahu, nakada Puang. Akkeda bali bolana, otoko, otoko, Pak, kada mape, nare bali bola pole mattarika. Kada tinro no, matinro no, masiruntu kako pabalu, antalagi nali paddissinna. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi harapa pa ya ko engka to malasa na Puang Allah Ta'ala nobi. Jadi engka passabarang. Yang kedua, tidak mungkin almarhumah meninggalkan kita, Bapak Ibu, tanpa sebuah tanda-tanda. Itu gara hitunganna yaseng rupa tauwa. Iye wattutta biccu pa diulle marigaga. Magalakengi ana manu'e naidi. Apa tu anu manu'e, Pak? 2 minggu siminggu, maccio ni sibendo'na pitto. Apa idi mau mata dapat le timpuki le panraki dan sebagainya. Itu anak-anak. Tapi pole lao, pole lao, anak-anak, remaja, dewasa, orang tua, lisui pemeng mencaji anak-anak. Kalau nalewati ni ero Bapak Ibu sekalian, sebagai kapasitasnya, umurnya sebagai orang tua, maka biasa sipa'na tu tomatoatta lisu mencaji anak-anak. Ampai tu engka tomatoa Bapak Ibu sekalian dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Biasa najambangi kasi alena, biasa kasi natemi alena, biasa silio-lio paringerrana. Nasaba akkuatoni idi wattutta biccu. Ite gare pa, tudang-tudakki biasa tutta biccu. Tappangka dongi-dongi gereja lalo. Kade amma dongi-dongi gereja. Iyaro dongi-dongi lette kon, lette onrommi, iya moro lette. Dongi gereja itu na. Lette si, dongi-dongi gereja na. De nangka na macai indo, mario mi paku mapake. Tappa iulangi, tabbalei, indo'e matoa, lisu pada anana'e. Engka biasa to pole, aro, pada lappona, appomu jero e. Tappa lette si, iyaro, iyamo, indo aga iya. Ini Bapak Ibu sekalian. Padahal hitungan akko memang rupa tau, Pak. Engka ga pale rupa tau pole lo pole magala, taddampaing ka maraja. Iyaro bapak-bapak e magala maddoja, addoja muki, Pak, de gaga malaki. Silakan ya memang maddoja. Tapi engka matu nangka, Pak, de muparente pole laleng simangaleng-aleng. Itu tanda itu. Ye, ko engka tau pemagala maddoja, silakan. Aja namu petteng, aja namu petteng. Tapi engka matu nangka pole laleng, dan itu menjadi hukum, Bapak Ibu sekalian. Menjadi hukum pole ri watakkaleta, makkeda nala taccedde-cedde ni Puang Allah Taala galata maddoja. Namo de taparente massu to mangali iyaro timutta, Bapak Ibu. Engka to kampong kulawi palingkungan, samanna pada ku ustaz nakuri, wah, maddariki cappa na mangalina. Akkade kui, contohnya, oh. Pada sa dikukkade, Pak Haji. Pak Haji, ini Bapak Ibu sekalian. Jadi, itu mau, Bapak. Iyaro bapak-bapak silakan. Iyaro ibu-ibu e magale mannanna, annanna memang ni, Bu. Annanna memang ni. Engka matu nangka Puang Allah Taala peddi issitta, passangke galata mananna. Talliwa-liwa tona itu issitta mapeddi melo mupi mannanna. Itu, Pak, itu hukum itu terjadi dalam tubuhta. Bukan kita minta-minta, tapi aturanna memang watakkaleta makkuaro. Makkada pole lau, pole lau, engka matu nangka lisu watakkalemu pada nanae. Untung Puang Allah Taala pancaji amatengeng. Apa de mennenge de gaga seng amatengeng pai. De wisseng modelena kamputta e, sitoppo-toppo di tau e. Pemilihan kepala desa tau e, kada mapai, kada dua pi mai soppo. Apa de gaga seng mate. Tapi untung Puang Allah Taala pancaji amatengeng. Walekki contoh, apa ki sibola. 100 maneng taung umuru'na. Niga na mesi jampa. To? Ciddi, ciddi. Ini lambe jaring ini. Terus ini bagus segala. Niga na mesi jampa. To? Tapi untung Puang Allah Taala pancaji amatengangnge. Ya ko apa ki sibola pana 100 maneng taung umuru'e de na sisambung. Yakin nggak? Engka ciddi nakita mabballo-ballo, tappa lo makkutana ka, "Meko lo pasa?" Kada de. Kada meko palonro, meko lo pasa. De gaga passo-asso si mappangiwang. Tapi untung Puang Allah Taala pancaji amatengang. Cuman mancaji pakkutanana agamai. Puang Allah Taala pancaji amatengangnge, pakkutanana engka naga boko mupassadia. Mega tau sappa iyaro makkeda, hidup, bagaimana caranya hidup kaya, bagaimana caranya hidup sukses, bagaimana caranya hidup bahagia. Tapi jarang ada orang yang cari bagaimana caranya meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Iyanaro Bapak Ibu sekalian. Silakan dimulakan Subhanahu wa Ta'ala, meki sukses, meki bahagia, meki kaya. Tapi iyaro mesti ro ingerraro. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Aktsiru dzikra hadzimil ladzat, ya'nil maut." Perbanyaklah engkau mengingat pemirsa kelezatan-kelezatan yang ada dalam diri kita. Ustaz seyewannie, de nasitotto-tottonna maccarama. Tapi engka matu nangka nadapi wattunna tudattoni kasi nilloni tudangnge. Ini Bapak Ibu sekalian, ini dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Sedikit demi sedikit nikmat yang kita miliki, Allah akan cabut. Wae tasi nalanna mupasipulu mupancaji dawa palopeng. Daun-daunna pada kalawa mupancaji kertas. Takke-takkena ajunna cora mupancaji palopeng. Nappa mureke-reke pabberena Puang Allahu Ta'ala, matti wae tasi, cappu daun-daun, cappu takke-takke aju. Tapi pammase nennia akkamasena Puang Allah Ta'ala, de nangka nacappu napatabbullokki lettu pakkukuae. Jadi pammase loppo tu pabu, iya ku magala mopi watakkaleta jokka lo barangkalinga ceramah, pammase iya tu. Aga pale matu tappi iya ku madakki to? Kaya ku madakki tu baja sangadi kan, iyaro bicikaki la ilaha illallah. Tapi aga tappi ro akkalatta tania. Aja natatikkengi caramana paccarema ka, magampang moji tu pe ku madani to ku iyami ro mi itappu la ilaha illallah. Ipassangka memang apalana. Ipassangka apalana. Tania passolangi apalana kro. Bennengi passolangi apalana kro, pakalani pangapala Korang. Siaga toni tu yapala idi dibanding pangapala Korang tattullu pulo juz. Palani anakna Pung Aji, pala anakna Pung pangapala Korang mana. Ini Bapak Ibu sekalian. Tapi iyaro matu yasengnge ro Tau madang, de' gaga wedding tappu matu narekko madakki, kecuali tappa yappunnai, iyanaro tappae kodongi pammase pole ase nataddanna no nitappu la ilaha illallah. Tege pakkodonna? Okko sempajangnge. Ikodo-kodo pitu nataddanna no. Degare bedana pabua, suruga yase, naraka yawa. Engkaga pale tomi pakariawa, degaga, Pak. Jannatul pakariasiki. Ampa engka ibu-ibu pura podang aja nakutappu kamponna ibu-ibu, aja toro kutappu sanna. Yakku yalo massolo, Ustaz, bottingi ta 20 kubawa. Kapan nangka? Kadai, kanangngi 50, 30 kiri. Kapan nangka? Kada iya kuna jampai ka punna bolae, kanangngi kuala. Tapi ku sombong-sombongi 30 kuala. Itu kira. Itu kita ya, Bapak sekalian. Toh? Cocok kan? Ini Bapak Ibu. Ini ada mulai ke Sumatera. Apa degaga rupa tau mi pakariawa, Pak? Jangan ni pariasi mana tau. Itu kira, itu kira. Ini Bapak Ibu sekalian. Degaga tu mi pakariawa, artinna iyaro yaseng suruga yasei. Tapi ku neraka yawai. Iya ku suru anu yase me mulawi. Pekko carana ko yase mi lawi? Ole 18 adde. Si makkenre-kenre, betul makkenre tu ko mariase, enreko. Meko mariase, enreko. Meko mariase, mangingi patawe. Meko mariase, makkareso patawe. Jadi ku suruga me talawi, makkenre memang panajaji, le kodo-kodo memang panataddanna apa nu yase. Iya ko de mulle kenreki kodong. Pekko carani kodong, ikodong ipake doa. Iya ko de mulle kodong ikenreki, pekko carani ikenreki pake sempajang. Iya biasa suruga. Tapi ku naraka, ya wonroanna. Anu mariawa, namui galenrong alepa iruntu to. Coba-coba gare kodo mariawa, engka beto makkodo mariawa. Degaga Bapak Ibu sekalian. Ini yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi saya ulang kembali, sedikit demi sedikit, Pak, mesti nacabu Puang Allah Ta'ala. Engka matu tanda-tanda. Aja nani tappoki ro tanda-tandana kematian. Kamarepe tu napodaki paccaramai to, termasuk tanda-tanda kematian itu, yaku ipenre cappa'na lilata ri langi-langita to, danga-dangata, nipagele-gele, makkuna de'na namagele-gele, ma termasuk tanda-tanda iyaro. Yakin dan pasti engka coba wenni. Engka coba ro. Magele mo. Ya, ko de magele lisu memang manusia. Ampai makkada kaja ni tappu tanda-tandana, apa menre bangngi asam lambungmu. Empa gele-gele kena, dia mesti magele iya. Menre asam lambung itu ke bapak, kayak itulah saya kapada ini pikirangi, Bapak Ibu sekalian. Ya, ko tuli pikkiri, makkada dia mesti magele iya, no, apa mulai ile lattu karue. Ini Bapak Ibu sekalian. Ini yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, almarhumah Bapak Ibu sekalian, setelah ada tanda-tanda, de na mate bawang. Tapi mesti madang. Niano dibicikkan itu madangi Bapak Ibu, anu maponco, la ilaha illallah. Atutungatta pabu amatengatta rimi bangngi monro. Ri wattunna jaji almarhumah, lebangiko ambo'na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wattunna jaji. Tapi ri wattunna me mate almarhumah, de'gaga le bicikangi kecuali cappa'na bangnge. La ilaha illallah. Jadi pakkalawanganna amatengang atutungatta rimi bangngi monro. Yaku melo Bapak Ibu itappu ero la ilaha illallah, pakanjaki syahadamu. Yaku melo itappu ero la ilaha illallah ri wettu madatta, pakanjaki sempajammu. Hayya 'alas shalah, lamaiki, ya, menneng wedding abbasogi pukatte makkue. Allamaiki massempajang. Akkero bang. Menneng wedding pabbasogi ro. Ya toh? Allamaiki massempajang. Engka apa tu macam protes kamu? Yanu si mabbang, iko na pelo mabbang. Toh, allamaiki massempajang. Benning wedding ipabbasogi ero, toh. Tapi tegare. Ibawa si lori bangnge, toh. Iyero suruga termasuk pakkodonna ko bangnge. De tu napaja mabbappu katte, de napaja mangingi mabbang. Apa andaikan Bapak Ibu de'na yang ngingira yasengnge suruga, cicimi mabbappu katte. Matu bakku subuh napatuju maneng appai. Hayya 'alas shalah, lattu subuh. Agguru pukatte ku patu jumai loro, ngasara magribi isya. Patu mareppai. Tapi de, iko de musadari wale taro. De tu na tuli paja, hayya 'alas shalah. Cedde matu purata matinro, hayya 'alas shalah. Jadi engka tu matu tau kanja patinrona, kanja pa istirahana. Apa makkeda sempajangnge matinrono, istirahano. Iya pajjawab manengi pakkutanana malaikae. Nasaba wattunna ko lino de nengka muistirahat tuli pigauka. Melo mopo matinro, moto ko sipigauka. Melo mopo istirahat, moto ko sipigauka. Makkukue iya tosi paistirahaki iya maneng pajjawab pakkutanana malaikae. Nigero to passempajangnge. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi ko engka mopa kasi de nassempajang, ko taddampai engka maraja apa mi ilolongang. Coppa apa si anu makkeda, ita topi sinita, namo de tapoi itu. Namo de tapoi itu tatte mita. Na bicara monri mani itu, pakadi ita topi sinita, tatte ji mita. Anroki melo lo tatta na pitakki. Ini Bapak Ibu sekalian. Maka saya ulangi kembali Bapak Ibu, jadi engka passabaranna, engka tanda-tandana, dan yang ketiga mesti dibici la ilaha illallah. Degaga dibici kile. Jadi ko engka bali bolata madang, mita sipulung, mapero? Kada madang gari indona, tolong mita. Tapi engka to tu palu mita to madang tuli me mancaji juri, me mancaji hakim, tuli me mancaji wartawan. Ka tolong mita, icalla ni tua. Kada mape de pena. Apa? Ya, ko engka tau pan tuli miro natajang makkeda cala aja namlo. Itu to madangi andai engka mo tu matu nangke dirasakan. Andai ke magalaki gora wattu madatta apa jangan ni gora mana tu pada kalawai. Ewaika e, ewaika e, ewaika kasi e. La ilaha illa, andai ka magalaki gora. Tapi de na bang tuniulle tu. Passangke galata. Tu berhadapan maki namanya sakaratul maut. Iyana tu peddi rasakan paling terakhir. Peddi na madang. Jadi kumita tu sipulung makkeda madeng gari anu, lo ko baliwi kasi. Engka apa tu sipulung mi ko addengi sisoro-soro menre, iko naje menre. Iko naje. Ada mito kaji tu ya, salah alam lagi malaikat mu ya na cabu. Apa sih? De gaga salah. Pakutana gare Pak Komandan ta Palantas, Pak. Engka ka penaka na salah tikang. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi taddampangi kamaraja, Pak Bu. De gaga salah makna malaikat mau. De gaga, Pak Bu. Jadi ko tolong mita to madang, lattu ki koro, wih, sessa pakasi madang. Engka to madang pada ko tuli massoppa pole ase. Aja si murekengi kada calle tu calle. Mape de pena kalukunni anu tuli nasoppai. Aja si Pak Bu, ah. Ya ku engka tau patuli kedo limanna koe, akkadaki, oh, ipagganne kedo-kedo limanna ri Puang Allah Taala nappa nicabu. De nicabu tauwe, pakudi nipagganna jolo. Dalle pura natore Puang Allah Taala. Sikua jokkamu e. Jadi engka tu tau madot si mattokka-tokkana, akkadaki ipagganna jokkanna nappa mate. Engka tau lalo masaki, Pak. De gaga tama, tuli impus mani tama, ipatamai nanre na luai, ipatamai bubur na, de gaga, nasaba waddi jaji de panaganna kasi dalle wainna, ampe pagganna melalui impus tappa leber pammasena Puang Allahu Taala. Jadi lattu ki koro, de gaga gurutta pui mappamadang, de gaga gurutta pukatte, idi de pamadang. Di apa je kusse mappamadang ustaz, de na malampe bacana. Iya mero bacana ro, la ilaha illallah. De gaga laingnge. Kecuali ya ku engka to mappamadang, na mongkalingi mappamadang, na de gaga asenna Puang Allah Taala natappu, suru solo itu to mappamadang. Mpanrasa itu to madangnge. Pangkato tu pada sekapa na baca, tuli taddempang nuluna tapi de messu. Oh. Apa? Na iya tu to madangnge, Pak, la ilaha illallah. Iya miro la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya. Aja na mega ladde ro mengaki, mengaki ya. Na de gaga la, pagato tu mappamadang mengaki, mengaki, he, mengaki, mengaki. Ero to madang apa yang suruh ki menga tu na to madang. Ya la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yero, Pak, yero, yero. Yero tapakkoli-koli. Padigaga tu mappamadang, Pak, tannia sana. Ko engka tu mappamadang na sakkarupa napau, suru soro. Pangkatu tu mappamadang, letto si napau. Ambo, anro pale sertifikat. Apa seng napakanda tu imang rumah. Tapi aga pale, la ilaha illallah. Ayo ibu-ibu, kita sama-sama dulu ibu-ibu, bapak-bapak diam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tudang-tudakki ri lego-legota, aja tapakosongi tudatta, artinna aja nipakosong pallise kalimat la ilaha illallah. Kan engka tu lego-lego di. Tapi samanna de' natarala lego-lego ini. Iya, iya, Bapak Ibu sekalian, pangkana pangka-pangka, Bapak Ibu sekalian, sebagainya. Aja tapakosong. Iyanaro la ilaha, utappaki cedde. Kalimat la ilaha illallah, iyana kalimat pertama naddakwahkan Nabitta. Ipaddara Nabitta, irempa Nabitta. Apa tu makkukkue paccaramae, Pak, magampang. Meki laleng masigi amang, meki salio, Bapak Ibu sekalian. Tapi iyaro Nabitta kasi wattunna naddakwahkan la ilaha illallah, irempa Nabi, ipaddara Nabitta, ilallu Nabitta, ipappada kasi asu jangang ilallu Nabi. Tapi de' nengka naputus asa Nabitta. Apa berprinsip Nabitta, deceng ipatottong, tuli engka memang mampai narabba. Kapang-kapang panu deceng me ipatottong, na matanre appalanna, matanre to tujuanna. Ite kutappuakki ya. Wattunna Nabitta nasalai Makkah lo Madinah, mappatottongi Nabitta Masjid Quba. Iyanatu biasa takunjungi ko loki umrah. Masjid Quba. Tapi wattunna me napatottong Nabitta ro Masjid Quba, maka Nabitta baja pitu peletakan batu pertama. Engka mata-mata siddi mappalattu, ko tania to sallangnge. Eh, Muhammad, baja meloi mappaletakan batu pertama, melo bangun masigi. Makkada manengngi ro to cacce Nabitta, tolo baja rempai supaya de' najaji. Maka si mappalattu, "Ya Rasulullah, aja ta mappatotto baja, aja ta peletakan batu pertama baja. Engka to merrempaki." Maka Nabitta, "Appasangi marrempa. Engka motu matu nangka nacau marrempa, yang penting melindungika." Keesokan harinya, peletakan batu Nabitta, oh, marrempa maneng tauwe, Pak. Ega pa to marrempa. Caui marrempa, matekko marrempa, takkajanna 10 batue. Mappidato Nabitta, "Oh sahabatku, iyanae hikmana nasaba sabbaraki mewai anu jae." Tega hikmana? De'na to malli batu, de'na to mappasipulung batu, batue lauiki ibangun masigi. Akkuatu ku deceng, Bu. Jadi kapang-kapang deceng mi tapatottong kami waktu tu memampai. Massingapaki namana asanna ro paling ko? Paja rente. Massinga renteki paling kuat. De' tu napada maneng, bisa jadi engka duppe ke ibadah sih. Mendupa-dupa tu paling kuat. Ya, oh, iya, baru-baru saat di palingkungan deh. Ibadah sih. Itu kan, apa memang Bapak Ibu sekalian, maddupa-dupa di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya baru tala prinsip, Pak. Engka ja neyanu, engka to jata. Palisulengngi di laleng. Engka ja neyanu, engka to jata. Engka kabbong neyanu, engka to kabbotta. Cappaki gare wenni parupa tau de' nappunnai tai ilalenna watakkalena. Kamaneng. Ulunna engka sakko tombe. No ri daccolinna aja memanna. No ri matanna kuelei aja memanna. Lattu indo ajewe, Pak. Artinna ala prinsip ero. Jadi, iya kuloki mita tau madang, namaja sipa wattunna magala, jadi kanja'na natuli mutappu. Engka apa si coppa nakkeda iyana tau ustaz e degaga kanja'na e. De memang nangka namakanja ri matammu patuli malempu kita e. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi ala prinsip. Setelah madang kita persingkat patette aserani Bapak Ibu sekalian, diantar sampai ke kuburan. Diantar lo kuburue. Tallung mantare tau matewe, Pak, waramparanna, to, keluargana, mudah-mudahan amala madecenna almarhumah mantarai. Tallumi, Pak, mantaraki waramparang. Tallu apa mitu waramparang yappunnai ko lino? Satu, anu yanrewe. Makkadai bali bolata, "Woi, puraka mappassangking, kada magai, tolau Talaga Ijo." Nasaddi topa yolo bolana, "Iya to, kadi iya." Lattu Talaga Ijo, 15 baki. Boh. Pura si comi, anu si, nanre, tama. Pas subuh, massu pole monri. Engka ga mananna? Engka ga kada bai, labani comi. Degaga, Pak. Degaga. Iyanaro mappunnai sebatas komi. Assu pole monri, selesai. Iyanaro tappunnai. Iya kusso di pole monri tanani punna urusan. Justru marioki kussui, justru manannaki ku de nasusu. Aga siappunnai, Pak, mantaraki matu ku mateki, anu ipake. Engka baju barutta pake memang ni, aja mutanggal purapi mallappa umpake. Carinna topa kan. Kadang ka tu pura kuallekko baju baru, kada senna, Pak, kada onna mani. Tapi apa umpake ku pura mallappa ya. Narekeng benena, "Boy, de' pabaja, Pak." Iya, tappangka, Pak, bene kada, "Pak, meka pake baju baru ko mappasa, ah." Kada aja, Pak, kami macinna ladda, kapake ni pale. Polena mappasa benena maja nasadi mattarru matu, karro palakkinna. Nannappa iya pi ma, cedde ka mananna pi ma, beneku pattengi lakke, beneku pake baju barunna. Tome pale mate nami na pake baju barunna. Aja simito pake baju baru bubu, ah. Kaga simito pake baju barunna. Iya mero. Passangke soli'na baju yalli, Bapak Ibu sekalian, to sogi tania to sogi, pajaba tania pajaba, tapi ku mateki baja sangadie pada-pada maneng allinna yabbukkurakki tama ilaleng gorota ilaleng penrang. Orowane tallu yabbukkurangngi, makkunrai lima, de' nawedding palabbi. Palabbi-labbi tu, apa to sogi. Tallu, lima, pada allinna ko penrang. Tidak mungkin makkeda, iya kaci-kaci mompa ya, supaya de' namaladda-ladda paddina kucallai matu. De'pa, pada-pada maneng. Jadi, ya kuangka bajutta, Bapak Ibu sekalian, aja taponro masolang, tasidakkangi. Iyatu matu duppaiki. Engka bajunna almarhumah yase bolae. Engka bajunna almarhumah ilala lamari. Oh, appa anakna almarhumah aja ponro masolang, tasidakkangi. Cuman engka tu passidakka de' napau judulna, termasuk yassidakkangi ya kuangka baju napake mate. Maka tau tu anak-anak makkeda, "Ini baju nakasiki mamaku napake meninggal bapakku." Makkeda bali bola pole de' nakupake. Kupake gelo majjuma baja nakkeda bali kamu, kamu pil munri. Aja nampau judulna yaro, aja nampaui. Yang ketiga, aga sinappunnai, Pak, mantaraki matu, baja sangadi ku mateki, anu sininna yassidakkangi Bapak Ibu sekalian. Na iyatu yasengnge passidakka de' nakkada doi bawang. Masare bali bola talluki bali passidakka to. Muite kasi gurutta Pui mappukatte, niddu-niddu sarri'na galunna, tappa kadaki, makanja kapa kuloki bali Pui mang. Kada magai, kada tolo baliwi. Gara-gara idi maneng ro kasi nasarrika galunna ro, patuli baca do, baca do, baca do mobbi kan. Iko manyameng pi ko, tuli silalomu galungnge. Apa engka to tu mabbaca do Pui, malettosi modele'na. Lo maggere manu, bolana Pui mang, kada Pui mang aja musale bolamu, kada apa, mi baca matu manu e, kada tette siapa, kada tette nasunna Pui mang. Ci mattaja-tajanna Pui mang purai loro de' pernah manasu. Lanya mi mangigalungi, Pak. Oh, massiddi to pada kalao e, makada makanja-kanja kapa ko to massiddi-siddi lo baliwi kasi pukatte siba Pui mang. Ini di belakang Sumatera. Dan itu, Pak, terjadi di Labolong, Bapak Ibu sekalian. Iyaro ko Labolong, Pak, biasa Pui mang takkada, Pak, menre mana si sarri e. Akkegora si bali galunna kada pura itu memang. Itu dong. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi saya mau mapa di belakang. Jadi termasuk passidakka ter. Loki galungnge, tappangka lete-lete masolang. Tappa ibawangi balo-balo, ni palu-palui. Ipasoi, makanja letewe gara-gara ini, passidakka to. Siaga bang motoro mole gara-gara passidakkata, Pak, terhitung Bapak Ibu sekalian. De' nakkada doi bawang. Motoki pada motoki mele, Bu. Tappa siduppa pakkitatta bali bolata. Tappa pada micawa cabberuki. Matannang atinna, passidakka to. Pura mani matannang atitta nappengngerang. Ah, ini pada kusisala ro. Lah, ba apa ni? Apa iyaro bali bolamu melo ladde ni mia ko pau. Lo ni mappodangi. Weh, sikara-kara apa? Ni pada bali bolaku, ih, bicara cabberu. Iyaro nu monro curhat, lo mappalattu kada, weh, sappo, alhamdulillah. Mewani gare bicara cabberu bali bolamu latimmu, ih, tabbulu ni. Itu kan jangan, Pak. Jadi passidakka ni nakkada doi, aja mu engka doi, itu yaseng passidakka. Engka tu tau pamettani matena, tapi tulingareng cawana. Wih, nyawa paji anu kongki mai. Wih, nyawa paji cawana jadi walunrana. Mabela mopi je Bapak Ibu sekalian. Wih, lunra paji. Termasuk passidakka Bapak Ibu sekalian. Ini yang dimuliakan Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyanaro yappunnai, Pak, iyanatu nakkada ayat, "Wa anfiqu," apa laluang memanni sebelum mateki, supaya ku mateki engka duppaiki. Apa me duppaiki ku dengka mappalalo? Iya jolo, akkala jolo ipake. Aga me duppaiki ku dengka mappalaloang. Itau me duppaiki ku de nangka musuru liolo. Tapi ku makkadaki, alliolo noki kua. Monri paya, berarti engka duppaiki apa suru liolo. Kukirangi ya. Kukirangi. Berarti engka duppaiki, apa magalaki makkiri? Ya ku de nangka makkiri, apa me duppaiki? 500 juta kukiring. Oh, ega pana? Alliang tana ku pada kalawa. Maluat tanana. 500 juta. 500 juta kukiring. Apa na? Patottonga bola. Maloppo bola, 500 juta. Ya ku 500 juta pana bola, maloppo ni itu. 500 juta kukiring. Apa sina? Alliang otoras. Taruh ya bolaku. Pangka minrangi, aja pinrangi. Akkadaki masekke, mape. Magala ko manginra de magala malli bensin. Ampe de napinrai ko tau e. Ini Bapak Ibu sekalian. Tapi engka makkukue manyameng paling ko apa kali mawata bensin ya, cocok itu Bapak Ibu sekalian. Toh, akal lagi dipake akal. Mameni kututu doa, akal lagi pake. Masiri kan lisu. Apa nala masiri lisu? Janna nalisu mite tanana. Janna nalisu matinro ko bola loppona. Tuli pidongi, engki bolamu na, bu, loppo pai. Engki tanamu na, engki otomu na, pojo-pojongi padena kare pappinrangi. Toh? Akhirnya, Bapak Ibu sekalian, janna nalattu sia pake otona, janna nalattu pake matinro bolana. Apa magale makkiri, de nabulisa lisu, de namitau lisu, de namattenre lisu. Apa nala bulisa, apa nala mitau lisu? Nangka kiringanna, akwa toni ku massempajang mokki. Apa yala mitau? Iya ku passempajang na me mate, Pak, mesti memang mitau. Tapi tuli engka to mewa yero kadang engka ji sempajang mo duppai ku. Tapi iya ku de nangka massempajang, Pak, iya mena me massempajang madang mani ku. Simetau-tau mutu. Akwa toni ko engka pasompa lisu na degaga ole-ole nalli, na tallu ko oto jempui. Tullannya tu ko pelabuhan. Kada nroko pale tu, nroko pale kada, makkali cubu ka. Wah, ega pa iko jempu ka. Namo bimana ti Ibu Haji, Ibu Haji jempu ke kada, mimani macio. Kada liolo, liolo ko, wai. Tengah bani pi aku lattu pada kalau batin rumah pi bali bola. Degaga, Pak. Ini akwa ni, akwa toni ro ini. Jadi taddampai ka maraja bapak-bapak itu matokwa. Anggaka sebagai anakta, aja mo anggaka sebagai ustazta. Anggaka sebagai anakta wenni, makkada anakku pangajarika. Aga mi musoroka pa ku de massempajang. De toje tu langsung ipassaki, tappangka matu kusu bau, makkalu-kalu yaseng ulunna. Mapute mano peritoro, pada sadar. Manya-manyamui jolo, ammanya-manyamui. De to tappa nisisengi ammanya-manyamui. Ammanya-manyamui. Pak, mumapa? Pitumi manne Puang Allah Ta'ala mobbiki na tottama suruga. Pitumi manne. Pitumi manne. Na biasaki maccarita tappitu jang. Pura si amballi, amballingki si. Tapi pitumi manne Puang Allah Ta'ala mobbiki, Pak. Pitumi kasi. Bennengngi weddingngi terri iyaro pabangnge, hayya 'alas shalah, lamaiki massempajang, lamaiki pakala, lamaiki pakala. Ka iyaro hayya 'alal falah, mari menuju kemenangan. Iya ku yabbasogikangngi, allamaiki pakala. Bennengngi wedding ditambai, oh, to pada kalawa. Tapi engka mopa pappakalangngi alena. Amperu wettu madanna tuli kale, padena kada pakala. Apa wettunna yobbi tuli napappakalangngi alena. Pitumi manne. Jadi, ko engka tudang-tudang de name massempajang, aja na mucaramai, kada bana ko pitumi manne. Jadi, judulna ye caramai Bapak Kepala Sekolah ri YouTube ta pitumi manne. Pitumi manne kasi. Pitumi manne mappassempajang pimang. Bapak Ibu sekalian, pitumi manne mappassempajang pimang ri masigi. Cuma ku calaleta biasa massempajang yawa-yawana 7 manne. Engka male 5 manne. Engka to malli 2 manne. Engka lalo malli yawana simanne. Engka lalo, Pak, de naganna simanne, tuli manguddumi massempajang. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi mohon maaf Bapak Ibu. Yang paling terakhir, ilammani kasi almarhumah. Ilammani tu. Apa ni tarima tatta Bapak Ibu engka to matu nangka Bapak Ibu sekalian. Alluppa gurutta pui manno yawa goro na kiburuta. De gaga mariolo napala pui mang kecuali ulutta. Iyana maladda ipakaraja ilalang watakkalewe to. Ibu-ibu makkunraie iyana maladda ilecoe. Taro mabolo cokkeng pente mapute. Iyana maladda ileco, Pak. Iyana mega ellinna, Pak. Iyana mega ellinna tak 250 ganda bomba, Bapak. Toh, iyana maladde pakaraja. Tapi tappasangke maladdana mupakaraja iye, nakumatiki baja sangadie, degaga to mappasurru ajena jolo nappa ulunna, tapi ulutta napala gurutta puimang, nappa surrutta mailaleng goroe, Gorani tanae, esso-esso muejja, esso-esso muttaranca, kualani tawaku Puang. Iyana biasa sijokka-jokkana yaseku, tapi de nangka nasuju, de nangka nasukkuru, de nangka napigau parentata Puang. Iyana cipi, iyana cipi, iyana cipi. Pario tanae kualani tawaku. Tapi kupassempajanna ilamma Bapak Ibu, gore tanae, Puang, iyanae atammu jokka yaseku de napaja pigaui. Nakkadana tanae, paloangi onroammu, pakanjaki onroammu, pasiangi onroanna. Mettama alatie, aja mutama alati, iya lagi tana masiri, kume mugesse kasie, iyana tau atanna Puang Allahu Ta'ala. Ini Bapak Ibu sekalian. Tau kaminang mabangka jokka yase'na tanae, tannia to sogi de najampangi to kasiasi. Tapi tau kaminang mabangka jokka yase'na tanae, mallisu-lisu nappasai yawana engnge'na, tapi de nangka napasuju tappana Puang Allahu Ta'ala. Iya nappa yawana engnge'i pake maggalungi. Yaddempareng su, iyana pake maggalung. Maddempareng tama, iyana pake maggalung. Iyana yawana engnge'i. Loki mapparessa, degaga kolesterol, degaga tensi, makanja, normal. Tapi kumula apa iye? De kukkada mate ki, Bu, tapi coba-coba mi ku de matappa. Tegere. Barekki cedde ladda mi to. Kok iye? Iyana ro mallisu-lisu ro. Inno, menre, tama, menre. Iyana tu nakkada tau, iya moto tama, iya moto su. Aga tama, iya moto su. Nappasa. Nappasai patama, nappasa su. Degaga tau pa nappasa patama jalangkote taddempa. Iyanaro ipikkiriki ro, Bu. Pikkiriki ro. Pikkiriki. Matu ke be, coba je matu ke be, ki matinro-tinro. Pallisu-lisu gare. Pallisu-lisu gare. Passu gare. Tattahattammu gare lima banne. Tapi aja mutama tarri, yu mungkin tu kusubu. Iya miro, iya miro. Na de tasukkuru kero, ya ku Puang Allah Ta'ala mellau pa iya pai, anro ki mellau. Kita akan berhadapan yang namanya kematian. Tapi sukkuru ki, Pak, napataddempa Puang Allah Ta'ala, napataddempa su, napataddempa Puang Allah Ta'ala, napataddempa su. Jadi agguru-guru yero, ya ku pura ki barassinga makkada alhamdulillah. Apa nangka Ustaz? Ya guru-guru ini ya guru bawang. Apa ya tu kutu me barassinga menurut ilmu dokter, tatangi tu nyawa, tiga. Kume barassinga tau. Tattatu nyawa, tatang. Degaga tu barassinga, tapassu bammi, degaga tu barassinga. Sen, degaga. Menre jolo. Engka lalo de namanya jaji. Oh, paddi papa lingkungan, kada mabu de dijaji barassinga. Tegere, tegere, kume ki barassinga. Tattatu jo. Tassiaga tang, 5 detik. Satu, dua, tiga. Hasing. Tappakada kisia. Alhamdulillah. Magai, napataddempa mui Puang Allah Ta'ala massu. Magani seandainya labang lao. Dena, aga namanya pau innalillahi mani, Pak, Bapak Ibu sekalian. Ah, makanya Bapak Ibu sekalian, malam ini menjadi pagguruan loreleta termasuk tu alena to maccaramai. Semua kita akan berhadapan yang namanya kematian. Tinggal Bapak Ibu sekalian, kita menunggu giliran ta, dan mudah-mudahan almarhumah ditempatkan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keempat anaknya almarhumah, tapasabbare atitta, maladda tu tapoji indo, tapi maladda pi mappoji Puang Allahu Ta'ala. Nasaba degaga punnana kecuali Puang Allahu Ta'ala. Masih hidup bapak ta? Meninggal mi jua, berarti dua-duanya sudah meninggal. Ya, saya mohon maaf nah, keempat anaknya almarhumah yang hadir pada malam ini. Ya, ko degaga tona jama, de tona sibuk, ko ki jo sideppe buaji tudan. Ya, ko de tona sibuk toh. Ya, ko ki jalo. Ini benar. Hah? Iya. Sana tuh mati. Apa? Sana, sana, sana. Di sana, di sana, di sana. Di sana. Ya, Bapak. Tabe Puang Aminuddin. Puang Ardi doki jolo, sinapa. Kemana muji mundur nah, ya? Kedua anak laki-lakinya. Saya hanya sampaikan kidi, apa engka ga makkada, haji nari undang rupa tuli nupasipuluki. Ah, kamu tuh biasa mundang, masuk saya diundang Pak Haji di Cora, ada juga biasa bilang, "Ustaz, engka parellonna punna boleh kadaga, aja nagara pasipulungi anakna." Ai tidak dikasih kumpulkan. Tapi karena Ibu Haji telepon ka, degaga tona pau, maka kami kumpulkan. Dan tidak ada ruginya, Pak, kalau kita kumpulkan keluarga almarhum dan almarhumah. Setiap yang berkumpul berjamaah berdoa, Pak, Allah turunkan keberkahan. Olokolo lagi, kumalletui, sidondo-dondo, namalassiki mammotoro, ipaleppang motoroe. Karena ini Bapak Ibu sekalian, Artinya dimuliakan subhanahu wa ta'ala, setiap yang berjamaah Allah turunkan keberkahan. Wahai keempat anaknya almarhumah, taddampengengka Puang, sininna anakna almarhumah, kami kumpulkan malam ini, degaga lain. Artinya de tami pakarraki, yang kedua de tami pamassi nyawata, tapi hanya mencari keberkahan dari Allah. Karena saya yakin Bapak Ibu, dan semua kita akan alami. Setiap yang bersaudara itu, Pak, ya kepada pura manenni berkeluarga, jarang ni situdangeng massilessureng. Jarang, Pak. Ingarangi wattutta beccu, Bapak Ibu sekalian. Wattutta beccu, de nami manre indo ko de napasipulungi anakna. Yolona baki. Yaku sipulunni yolona pattongko e, sipulunni yolona baki e, gorani tu indo, anre nona. Pura ku manre indo, biasa mabballi. Purana, sialoku pura manre. Tapi de tu nasoro bawang indo, tapi soro mi lo doang. Mammuare anakku nasimase-mase kasi lettu maloppona. Mammuare anakku kasi simase-mase lettu maloppo. Iya tu lo doanganna Bapak Ibu sekalian. Maka wahai keempat anaknya almarhumah, andaika weddingi lisu puatta emmata iye wennie cinampa muttudang yolota. Ciddimi tu napodakki puatta, ciddimi tu napodakki emmata. Oh anakku, namoni sibelakki baja sangadi lo sappa dallena aja misiallupaina. Yatu wennina kamopa wedding mulisui ko padakkalawa pangkamopi indo'mu. Tapi baja sangadie, oh anakku, aja misiallupaina, aja misijakang nyawana, aja mi nakanna pengaruh ri tolengnge. Pada idi massilessureng simase-mase silo doangang. Itu Bapak Ibu sekalian. Maka sebelum kita doa, kita beristighfar dulu kepada Allah. Insya Allah dipimpin oleh Ibu Haji dan begitu pun dengan suratul Fatihah. Setiap saya mau berdoa, Gurutta Pak Imam, saya selalu awali dengan istighfar. Aja gammaing kata micawa-cawa rona barangkalinga ceramah, saya tamani geleki. Sehingga kita lupa kepada Allah. Tapi kembali beristighfar, bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. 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 إلى النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. Saya harap kedua anaknya, keempat anaknya almarhumah, kalau dibacakan suratul Fatihah, ibunda tercintata, iye Sande, cocok de, dengan bapak tercinta niga sana almarhum, Penguju. Ya kunitappu matu, kutappu matu makkada almarhum Penguju, almarhum iye Sande, tinggal maneng tappana dua pajajiatta na. Baru kita bacakan suratul Fatihah. إلى النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. إلى روح almarhum Bapak Penguju, almarhumah Ibunda Yesandi. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. E Puakku marajai ri lalenna wennie, Puang, engkani appa wija-wijanna almarhum Bapa Puang Uju, almarhumah Ibu Sande ri lalenna wennie makkeduai limanna. Taddampengi maraja sininna tassalanna almarhum, almarhumah, ya Allah. Baik disengaja maupun tidak disengaja, tempatkan di sisi-Mu, ya Allah, tempatkan dalam surga-Mu, ya Allah. Tapalappi-lappingi appalanna almarhum, almarhumah, e Puang, namaloa kibburuna, namasia kibburuna. Ana yang ditinggalkan oleh almarhumah, ya Allah. Tapasabbare atitta, Bu, tapasabbare atitta, Puang. Maladda tu tapoji kasi indo, maladdapi mappoji punnana. O ana'na almarhumah, leppa lele walini suruga mallinota. Iyetu wenni engka mopa yangkalinga mappangaja, nasaba engka mopi indo, tapi lettu iye wennie degaga nawedding sipakainga, kecuali idi appa massilessureng. Aja tame pada tolengnge, maladda napoji tolengnge, maladda doro yolona tolengnge, nasilessuranna kasi me natuna-tunai. O appana almarhumah, sipakamase-maseki lo ri decengnge, sipakaingaki kasi lo ri decengnge. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Dosa ibu bapa kami, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim. Taddampengka maraja Puang, anakna almarhumah. Idi kuparentaki, tapi sebelum natutup lingkungan, silakan keempat anaknya almarhumah, sijama-jamaki, siaddampa-dampengki, silakan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Innallahal musta'an wa alaihi tuklan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan setiap ceramah, hati pun terasa tenang.